Türk'ün adımlarıyla titreyen, Türk'ün yılmayacak, yıkılmayacak. Bugün Lukas, yarın Kuruluş. Şimdi menzilimiz belli. Avın büyüğünü yakalamışsın Sofya. İntikamla bilediğimiz pusatlar. Aklına kötü şeyler getirmeyesin. İkisine de hiçbir şey yok. Babamı, ahalimi, hepsini geri alırım. Çember daralır altına. Küffarın mağarına bir kor ateş gibi girecek. İhanetle yurdun dışına sürenlere Söyle alacağız. Sen benim sevdamı asla alamayacaksın Bekir. devletimizin üstündeki kara bulutları dağıtacağız. Ayrı mezar olacaktır. Kanımızla yurt yaptığımız bu topraklar bizleri cümle cihana yeniden belletecek.